السلام عليكم الدراري، معكم نبيل فيتنس. مرحبا بكم في فلوق جديد. ما شاء الله الفلوق غيبدا من السطح مع هذا الجو الزوين. المهم دابا 10 ديال الصباح، يلاه فقنا. خليكم معنا نهبطوا نوجدوا الفطور، ومن بعد نشوفوا شنو غنديروا نهضروا شويه. You are ruthless, yeah. You don't give a damn about what I do. المهم الدراري الفطور ديالنا وجد. عندنا 180 غرام ديال الرز، عندنا 4 البيضات، 2 بالصفر و2 بالبيض، يعني البيض ديال البيض، وعندنا كاس ديال القهوه. المهم غادي نفطروا ونهضروا من بعد. بالنسبه للاسئله اللي كتطرح على شناهي افضل وجبه يمكن لي ناخذها من بعد التمرين، فافضل وجبه يمكن لك تاخذها من بعد التمرين خص يكون المصدر ديالها تكون من الكربوهيدرات، من البروتين ومن الالياف. ونحاول نبعد على الدهنيات، لان الدهنيات كتقلل من سرعه الهضم، يعني غيوقع تاخير في عمليه امتصاص البروتين والكربوهيدرات بالعضلات، وهذا الشيء اللي ما خصوش يوقع. فالهدف من تناول البروتين هو بناء العضلات. فمن بعد التمرين كيوقعوا جوج عمليات، العمليه الاولى هي تكسر البروتين، والعمليه الثانيه هي بناء البروتين بالعضلات. فالعمليه الاولى اللي هي تكسر البروتين كتكون اعلى نسبه من العمليه الثانيه، دونك فتناول البروتين كيقلل ديك النسبه اللي كتكون كبيره ما بين تكسر البروتين وما بين بناء البروتين بالعضلات. فهاد الشيء علاش كنحتاجوا البروتين من بعد التمرين باش نقدروا نبنيو العضله بشكل اسرع، يكون استشفاء عضلي بشكل سريع. بالنسبه للهدف من تناول الكربوهيدرات من بعد التمرين هو باش نعوضوا ديك الطاقه اللي خسرناها في التمرين، وباش نريكوفيريو الجسم ديالنا، وباش ما نطيحوش في الهدم العضلي كذلك. دونك كما كيعرف الجميع ان الكربوهيدرات فيها جوج انواع، كاين الكربوهيدرات السريعه اللي هي سكريات بسيطه، وكاين الكربوهيدرات المعقده اللي بحال الرز، بحال لي بات، بحال يعني المعجنات، وبحال البطاطا. دونك شكون اللي احسن من بعد التمرين، تناول الكربوهيدرات البسيطه ولا تناول الكربوهيدرات المعقده؟ فاللي اساسي مور لونطرينمون هو تناول الكربوهيدرات المعقده، لان الكربوهيدرات المعقده كتقوم بملء مخازن جليكوجين في العضلات. فمن بعد التمرين نحاول نعتمد بشكل اساسي على الكربوهيدرات المعقده بحال الرز، لي بات، البطاطا. دونك كما قلت في الاول ان البروتين الدور ديالو هو بناء العضلات، والكربوهيدرات هو تعويض الطاقه اللي خسرناها في التمرين. وهاد المكونات بجوج عندهم دور اساسي في بناء العضلات، يعني مور لونطرينمون الا ما خديتش البروتين ما غاديش تبني العضله، وكذلك الكربوهيدرات، يعني شي كيكمل شي. بالنسبه لواحد النقطه الدراري، الوجبه اللي مور التمرين كتعتبر اساسيه، ولكن ما تنساش ان اللي غيشكل الفارق هو الوجبات اللي كتاخذ على مدار اليوم. يعني النهار كامل شنو كتاكل، هذيك هي اللي غتحدد لك واش غادي تبني العضله، واش غادي تبني الدهون. يعني باختصار الوجبات اللي كتاخذ نهار كامل يكون فيهم الكارب، يكون فيهم البروتين، تكون فيهم دهون صحيه، يكون فيهم الالياف يعني الخضره. دونك فالوجبات اللي كتاخذ نهار كامل هي اللي غتحدد لك واش غتوصل للهدف ديالك ولا لا. 2 hours later. المهم الدراري ديالو الوجبه ديالنا قبل التمرين، عندنا 200 غرام ديال الرز وبطاطا، عندنا التون، وعندنا زلافه السميد. المهم قبل الحصه خصك تكون الوجبه ديالك تكون مشارجيه بالكارب، لان العضلات كتستخدم الجليكوز اللي كيجي من الكربوهيدرات باش تحصل على الطاقه، بحيث ان الجسم كيخزنوا على شكل جلايكوجين في العضلات والكبد. دونك الا خدينا الكربوهيدرات كيزيد من القدره على استخدام الجلايكوجين خلال التمارين، وهذا الشيء طبعا اللي كيخلينا نترينيو مزيان، وكيخلينا في وسط الحصه بواحد الجهد وبواحد الطاقه اللي هي مزيانه. دونك فتناول الكربوهيدرات امر اساسي قبل الحصه. 2 hours later. I already know what giving up feels like. I want to see what happens if I don't. All our dreams can come true if we have the courage to pursue them. Limitations? There are no such thing as limitations. The only thing holding you back is yourself. Your own views of what is and what is not possible. Your own standards of the greatness you want to achieve. Your desire to sacrifice more than your competition, your belief in yourself. It might be hard, but it is much harder living a life less than your expectations.
Do you think you have what it takes to achieve greatness? Do you have what it takes to push yourself to another level? To push yourself السادس كطيح. ما تنساوش ان الجهود هو احسن جهد باش تقدر ترين لان الاجسام الصيف يصنعوا في شي شيء. You just have to decide to be better, decide to have greater standards in all areas of your life. Get up early, stay up later. You did not wake up this morning to be mediocre. Believe in yourself. Show your true courage. Show your true heart. You can do this. Get it done. There are no more excuses. Excuses don't live here no more. Excuses aren't invited to this party. Excuses are a virus. Get them out of your life. If you believe anything is possible, guess what? Anything is possible. Mark this day in your diary, because today is the day everything changed. Today you put everyone else on notice. Today you said, I will no longer accept mediocrity. I will no longer accept a life that is less than I deserve. I will no longer accept anything less than the greatness that is within me. Today I will make better decisions. Today I will push myself. Today is my day. You better believe it. Responsibility is where you live. Responsibility, accountability, and pure hard work. There is nothing more satisfying than making it on your own terms. You are self-made. Everything you are has come to you from your actions. Now take bigger actions, epic action. Push yourself beyond previous limitations. Be fearless. The world is your playground, and you only get one shot. Make it count. Are you gonna live this day as if it is your last shot to make something of yourself? Give your all, show your heart, show your drive, push yourself to the absolute limit. You will succeed. Set your goals, your craziest ever goals, the greatest dreams you have for your life. If you believe it's possible, you can achieve the impossible. Believe in yourself, you can do it. No limits, no boundaries, no doubts. Respect is not given, it is earned. I don't need an alarm clock. My goals wake me. My desire wakes me. My purpose wakes me. I don't need haters to fuel my fire. My purpose is my fire. Sacrifice now, enjoy later, push hard now, relax later, unleash the beast. I don't need other opinions. I have my own opinion. I have my own heart. I have my own dream. Cowards never start, weak never finish, strong never quit. Make it happen. I already know what giving up feels like. I want to see what happens if I don't. All our dreams can come true if we have the courage to pursue them. Limitations? There are no such thing as limitations. The only thing holding you back is yourself. Your own views of what is and what is not possible. Your own standards of the greatness you want to achieve. Your desire to sacrifice more than your competition, your belief in yourself. It might be hard, but it is much harder living a life less than your expectations. Do you think you have what it takes to achieve greatness? Do you have what it takes to push yourself to another level, to push yourself to your peak every single day? You do. I know it, you know it, the world knows it. You just have to decide to be better, decide to have greater standards in all areas of your life. Get up early, stay up later. You did not wake up this morning to be mediocre. Believe in yourself. Show your true courage. Show your true heart. You can do this. Get it done. There are no more excuses. Excuses don't live here no more. Excuses aren't invited to this party. Excuses are a virus.
Get them out of your life. If you believe anything is possible, guess what? Anything is possible. Mark this day in your diary, because today is the day everything changed. Today you put everyone else on notice. Today you said, I will no longer accept mediocrity. I will no longer accept a life that is less than I deserve. I will no longer accept anything less than the greatness that is within me. Today I will make better decisions. Today I will push myself. Today is my day. You better believe it. Responsibility is where you live. Responsibility, accountability, and pure hard work. There is nothing more satisfying than making it on your own terms. You are self-made. Everything you are has come to you from your actions. Now take bigger actions, epic action. Push yourself beyond previous limitations. Be fearless. The world is your playground, and you only get one shot. Make it count. Are you gonna live this day as if it is your last shot to make something of yourself? Give your all, show your heart, show your drive, push yourself to the absolute limit. You will succeed. Set your goals, your craziest ever goals, the greatest dreams you have for your life. If you believe it's possible, you can achieve the impossible. Believe in yourself, you can do it. No limits, no boundaries, no doubts. Respect is not given, it is earned. I don't need an alarm clock. My goals wake me. My desire wakes me. My purpose wakes me. I don't need haters to fuel my fire. My purpose is my fire. Sacrifice now, enjoy later, push hard now, relax later. Unleash the beast. I don't need other opinions. I have my own opinion. I have my own heart. I have my own dream. Cowards never start, weak never finish, strong never quit. Make it happen. دونك الدراري ديروا وجبه ديالنا مور التمرين. عندنا 200 غرام ديال البطاطا، وعندنا 180 غرام ديال الدجاج وشويه الخضره. دونك وجبه متكامله. سوا الدراري نتلاقاو مور الوجبه. المهم الدراري تاحينا شويه. دونك دابا عندي خويا الصغير يتريني عنده 14 عام، انا بديت على 14 عام. بالنسبه للسن ما عنده حتى شي علاقه مع الحديد، يعني من 14 عام للفوق يمكن لك تريني. بالنسبه للحديد ما عنده حتى شي علاقه مع الطول، يعني النمو ديالك غادي يكمل طبيعي. ما كاينش ديك الاشاعه ديال ان الا كنتي قال من 18 عام غادي تبقى قصير، النمو ديالك ما غاديش يكمل. بالعكس غتكمل طبيعي، الطوله ديالك غتكملها طبيعي. الفرق اللي كيكون هو انك الا كنتي قل من 18 عام خصك تخدم تمارين اللي هما يعني ما نعتمدش على الثقل، نحاول نخدم تمارين باش نتقل الحركه، باش غير نعود الجسم ديالي على دوك التمارين، نعود الجسم ديالي على التغذيه، نعود الجسم ديالي على التمرين.